ខ្ញុំប្រកាសរណាមិនហ៊ានប្រទៀនឈ្មោះព្រោះខ្លាចជំនេរសេចក្តីជំនេរគឺជាអញ្ចឹងអ្នកសួរគាត់ខ្លាចគេជេទុកឲ្យគេជេអាត្មាចោះមែនទេសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលោកគ្រូជាទីគោរពខ្ញុំប្រកាសរណាមានកង្វល់ខ្លះខ្លះអំពីរឿងខ្មែរយើងដែលចូលចិត្តតែដោះស្រាយបញ្ហាដោយប្រើតែអំពើហិង្សា ដែលនាំឲ្យបាត់បង់ទឹកដីអយុជីវិតទ្រព្យសម្បត្តិជាតិជាធម្មតាទេក្នុងគ្រួសារនីមួយៗប្រទេសនីមួយៗរមែងមានការជំទាស់គ្នាទំនាស់គ្នារមែងមានទំនាស់គ្នាព្រោះទស្សនវិស័យខុសគ្នាប៉ុន្តែវាមិនធម្មតាត្រង់វិធីបញ្ចប់ទំនាស់ដោយប្រើហិង្សាគាត់សេះព្រោះអញ្ចឹងបានលាក់ឈ្មោះទី1ឧទាហរណ៍ទី1 សង្គ្រាមដំណើរដណ្ដើមរាជគ្នាមួយចំនួនទៅមួយចំនួនផលវិបាកដីខ្មែររួមតូចដូចសពថ្ងៃទី2ឧទាហរណ៍ទី2ទំនាស់ខ្មែរនិងសាធារណរដ្ឋនិយមនិងសម្ដេចសីហនុផលវិបាកខ្មែរក្រហមឡើងកាន់អំណាចជីវិតខ្មែរជិតពីលានអ្នកស្លាប់បញ្ញវន្តសឹងតែអស់ រួចហើយមិនហ៊ានទទួលស្គាល់កំហុសដល់លងងខ្លៅរបស់ខ្លួនរបស់ខ្មែរខ្លួនឯងទៀតបែរជាចង្អុលទៅអ្នកក្បែរខាងជាអ្នកធ្វើទៅឧទាហរណ៍ទី3នៅលូវែលយើងរឿងវត្តថ្មីវត្តចាស់វត្តលើវត្តក្រោមផលវិបាកខាតបង់ប្រាក់ពុទ្ធបរិស័ទជួលមេធាវីក្តីក្តាំគ្នាបំបែកសាមគ្គីភាព បើយើងមានវត្តតែមួយម្លេះយើងមានវត្តដ៏ធំបទពិសោធន៍ខ្មែរអំពើផលវិបាកបញ្ចប់ទំនាស់ដោយហិង្សាខ្មែរនេះយើងល្មមតែរៀនសូត្របានហើយគឺមិនគួរនាំគ្នាបន្តកំហុសបែបនេះទៅទៀតសោះក្នុងបណ្ដាញខ្មែរ Facebook ម្នាក់ម្នាក់អះអាងថាខ្លួនសុទ្ធតែអ្នកស្នេហាជាតិតែពុំលើការបង្រៀនគ្នាអំពីវិធីការពារខ្លួនយ៉ាងណាយ៉ាងណានោះទេ គឺលឺតែពាក្យជេរបញ្ចោរហែកហួរគ្នាប្រមាថគ្នាយកខ្មែរជាសត្រូវបើយើងមិនចេះសាមគ្គីគ្នាផងតើយើងធ្វើដូចម្ដេចដើម្បីអាចការពារជាតិយើងបានបើខ្មែរនៅតែបន្តវប្បធម៌បែបនេះខ្លាចតែអស់ដីនៅដូចចាមទេសំណួរ 1តើព្រះអង្គមានវិធីសាសនាខ្លះក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ដែលអាចជួយពង្រឹងសាមគ្គីជាតិឡើងវិញធ្ងន់កុំឲ្យចេះតែជួយខឹងគ្នាជួយឧបត្ថម្ភរឿងបុគ្គលហើយបំផ្លាញផលប្រយោជន៍រួមប្រយោជន៍សហគមន៍ឬជាតិទី2តើមានវិធីសាសនាខ្លះដើម្បីស្ដារសិលធម៌ជាតិឡើងវិញកាលខ្ញុំប្រកាសរណានៅតូចធ្លាប់ឃើញអ្នកស្រុកនៅតាមដងទន្លេតូចដាក់លក់បារីនំអន្សមបន្លែជាដើម គ្មានមនុស្សអ្នកចាំលក់ទេព្រោះគេរវល់ធ្វើកិច្ចការផ្សេងទៀតអ្នកទិញដឹងតម្លៃគេដាក់លុយមួយរៀលចូលក្នុងកែវមួយក្បាលនោះរួចក៏យកទំនិញមួយដុំនោះទៅសម័យឥឡូវកុំថាឡើយមានមនុស្សលក់ចាំអើចាំលក់ក៏គង់មានមនុស្សហ៊ានលួចឬបន្លំដែរដូច្នេះសូមព្រះអង្គមេត្តាជួយបកស្រាយទៅតាមការគួរដោយអធិស្ឋានញាតិញោម นั่นไงตามปัตมากงปงตะปโยลเรื่องนั่งจราบเหมือนแต่ดาวมาเลิกนั่งสรบเมาคือเวทเละจ่อตึงอ้อแตงกุณฑัวแตงสลัดทัวไฮขมายเยิ้งเวกู้แต่ตัวตัวในวิบากแบบดังเมนปีปรุไอมูลเหตุขมิ้นเรื่องไอเตคือเรื่องเทวะไว้ไว้กึดประโยชน์คลุนไอเจียงเนี่ยดอเต ตั้งปีสังคมโตจะโหเตอร์ดาสังคมทอมโจจัดยกชนะยกจันประกายคเนียก็ยกแต่ชนะมันซื้อเอาตำไลเตอร์เลอร์เนี่ยดอแต่จีปีแซคือคเนียไอนั่งแต่มาดอแล้วเมื่อสำนวนนี้เป็นท่าเมียนวิสิทธิสาแบบนั้นดำไปเอาสามกีปังรังสามกีเพียบเชียดหลังเวงจีกาปิดนะ สามกีคเนรู้ใบแบบสามกีคเนสลับพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ตรงตรัสสัมได้จังท่าสุขอ
Sukha sang khe sa sa mẹt ki sa mẹt kia năng tập bò sục hò. Kà prôm priêng khanhia kà sroh sroh khanhia rò bò sang rưu bùa krom nòm mọc nâng sạch đấy sọc. Pân tay kà sroh sroh khanhia nụ mần ách nì dây tay mọt bàn tê. Mần ách nì dây tay mọt bàn tê. Mần nô nà kò chênh dây đại biệt năng nhận nhộm. Pân tay dân tàu rô mù là hẹt hạt hẹt ấy bàn chìa mần nụ sa mẹt ki khanhia ọt bàn. Nước tam mê kia rồi bọc bệnh xa mà xa mà bút bọn cáo xa mà kì khỉa bán tôl tề miên thua bộ mùi. Nục nông xa cùng nà gọi đòi. Hai tha xa ra nì dạ. Bơ xung cung nâng ọt miên xa ra nì dạ thua tế. Xa mà kì khỉa ọt bán tế. Nâng à. Chân biệt tha xa mà kì nà nà kì chân dây. Khmai rụp rụm, khmai rụp, khmai bài bác, khmai. Slap. Bọn tay áp phép rụp rụm nâng bì chì lạc tập hòa tế. Vì mình mến chỉ ca chạp đám lại. Nhân đồng bông lại trâu chia diếm chạp đám ông bí xa ra này dạ. Rừng đi vì mình mến tại rừng này dô bay rừng của rừng vọt ở rãm thế. Cứ tổng ốc, ôi tại chạp chia xa hạ cung, ôi tại chạp chia rừng ruông khá nê ruông khá nê ruông khá nê nâng. Cứ trâu tại mến chùm nọc xa mạ kì nâng tự bởi ruông. Vấn tế vị thi nà đại ai ôi mà đục xa mạ kì khá nê bán. Vì tốt tế dốt ông bí phép xa mạ kì. Đôi khi nên dân khơi phai chơ từ chân từ chơi đam chơ từ chân từ chơi miền phai chân người ta ố là o nè cả nằm miền chơi chán cả nằm miền mà lục chán cả nằm miền phai chán việc đó là từ nằm phai liền hiện chứ anh nói với chị là tập phai tới tay sầm khánh đốt đam đốt ông pi đấm bộ chân bận đốt đam pui đi xa mà ký cứ xa ra này vậy ti mùi meta ca dịch cảm meta ca dịch cảm nâng ạ việc bẹp con chỉ mùi nâng sơ là thua sự chi và thua ruột nữ ca chế cô rục ao lùm tôn, ao đầm lầy khnề, tam lùm đạp vây, tam lùm đạp quân ở thua. Mai dân bị đám, vô cai vì ca nó có sầm khăn nát đẻ. Đầm bay ơi mà nô che cửa rục khnề, đôi chỉ khơi cha, bật thề cha che đọt muộn, chỉ cai vì ca khang cầu. Khi ca cửa rục á, nè, cai vì ca khang cầu, có con tai với sải tơ đỏ phớ, mền thế, nè. Bịa phân năng phơi cài, và cọp đầy mệt tà, và cọp đầy chặt là ó chìm buộc khnề năng khnề, đọt muộn mà nói ban đây thật khai tới cứ ca cù rộp, cái nè, họ đôi cọt lưng, bìp chìm môi bị đàm nưng, chìm môi kêu chìm môi ấy ca này dây sợi dây ấy nưng co miên bịa phải rộp bị xa chẳng, bên này hình dây bị ca giờ cầm sẵn, ca giờ cắm bịa phân năng ca chui khnề tiệt, đôi trên đầu không vì đây rồi bỏ bị khọ sóng, bê bị khọ na à biết. Phị khổ nà mùi mân khả nạc này đầm bay từ mơ thai đã xa tế trớ à bát túc gọt. Đầm bay ấy đầm bay ôi viên rô lực khả nìa. Bà xanh miên cổ rục phây miên chùm ngư dân ọt mơ khả nìa xu thả nực khả nìa ọt. Ọt chui chạy đầm lệ khả nìa bê để miên cổ rục hạt xoắn đó nè. Nực khả nìa ọt. Ọt thế. Chẳng chìa cổ rục khả nông niêm chìa ốc bạch chìa khả nông niêm chìa ạ chà nâng. Côn sao na mùi chứ, ớt tùm mớ thấu tốt mọng. Sao, có trâu ốp thăm cừu, rư có chìp hề rẹp bọt sao chìm bùa cừu, nâng trâu mơ ca tục đạn trên chê. Rực làng trâu tùm con tức in trên cho. Nâng anh, rô biếp ca dạ cam thua ở miền ca rồi lực nên chẳng hết bàn bê thma nó bị khmê khmê nhá, rồi viên cừu nâng sao, bê chênh tùm nam mà nó, sọ tức phân hết nhìn nhau. Vì mẹ dịch đây là ô nâng á, sọ tức phân hết, nức mong, định nức mong. Đã lâu nế, sao hình khủ cái chân tôi nát. Nhưng cả nè lìa tụi bắt. Vì ổn mình sẽ nói sọ. Nâng mau bị ấy. Rùa nâu chỉ mùi khả nế khóa mê ta ca dớ. Cảm ca chui a xa khả nế. Dô lệ. Cùng bà sân bà khuyên khả nế chứ. Cùng ta lan khi nhầm chùa với cùng ấy. Đặt lọ ta mọt trong vần đại chùi. Mẹ nè. Dớ nên là sơ nâng cừu ấy chăng tư bê là nghe tư vô vọt vô ấy lộn dây thô a ôi sẽ đập chứ biết sao mùi cừu thơm à nè đại thơm à bỏ họ mùi cừu thơm à nè tam bất lộp ban bằng riêng thơm à bênh tam mùi chân nam ấy bởi riêng bênh tam mùi chân nam ấy ná bởi riêng chân nam tùm bồn dây bỏ vọt con tịch thơm à dù sọp khơi con môn mà chụp con mềm tên mà tập tập bùa ban và hai chân mà tích. Vì sọp khơi anh ta chỉ lửa lan cái hào lan ở bực. Vì đám, vì muốn. Chỉ trên vì vọt hóa tôi phùm chùi. Hãy tôi về hiệp yên đất mà thật lẽ tôi không bỏ lại.
đốt lẹo trong bờ lái nó tức lăng có hòm hay lục bong mà ông nắng một xuân sập hoàn lỡ sập biểu của buồn bàn côn bì rộng an khnề lục thằng nên lang mất lang được trao lỡ mà không lang nhà mấy có ắt khởi sẽ đập từ miền bị khọ mà ông riêng khmer sco mới có buồn tích đã chỉ đá ở mà lang được từ thằng tập bốn nè nên lang tạm thêm mà thằng có lang ruồi về bậc lang thằng có bông tay này dễ dừa sập nắng bập mật phe thằng má nữa sẽ đập khởi lục chim mô tô mà ông mệt lục bạc tuần này chỉ bị khói ấy. Bạn mà chỗ chung chung lột nên anh khinh không chịu sọp dụng mới nhỉ nâng à mà đã còn lột để lột nó khẹp rồi về chân tới à chất nó bị đọt đàm cho chân tới ban và hai chim mà tết bia tết cày máu lột cái chập đám phần riền vì muốn buông đang thập bộ thứ ấy tê đo lột phần riền phần lây chân tới phần riền hay về dục dục cho tới chỉ bạch chân ở lột đời hành chân lột cho tới này nằm bia bị nên bị nó amano sinh chế tới nào bị chọp khnền chân á nâng à đọc về riêng bàn mà bà xa hơi nắng lúc chân tự thầy thầy thầm án với hê là cổ rưu tự bản thầy xa máy nó mới toàn chọc sân kriêm nè cho năm cao bì cao bầy nắng thầy chúng ta đã ở chân ngài bọn bàn lúc miên thầy đã đi ca bịa để cua sân nó lúc đã làm dây ấy nít thế bàn lúc thà nên nên tự ngọt nên nó cũng toàn á sắc cũng toàn á tự nà ná chăm cả ná một lần tự thay cái đói bên này cái nào sẽ là bán cái nào nó mới vô bình vô tự đại cái này riêng trong tới ban cái nào từ chúng nó chặt nó vừa o hãy đào tôi gặp nhận nhôm cái lộ ban bị chạy buồn khla phép lộ ơ kên lộ từ đào một đó trung vật khẳng lệnh nó tham bậc ca chỉ mùi mật phép mà từng o na dương từng o khnien á dương ắt đăng lâu đào tôi na thì bậc guru dương mình vô tôi riêng dương cứ cho bài dương đối với em môi chỉ vật ní ha tụ bay lộ nâu lộ cả đời sắc cả đời nâu không có thể không ai nâu tận na cả đời mà chăn em giang hoi ban từ cột cọt mà đòn vì lên được cọt nâu bò là tê hơn dân từ một đòn và lúc mà bò tê hạt mà từ đòn đặc biệt mà từ riêng nơi cái bông chăn nàng riêng bay lộ vì ớt miên mà nôn chết tận na mùi cừu như nhau vì ớt miên á nâng à riêng châu sá lát châu cừu ấy thua nằng vân tay đặt trên màu vĩnh vì ớt miên à cái chữ vót đó cái gì vật cụ chả ba chế nó với ăn mà vừa xa nó chăn của sổ bố ấy của sổ bố thấy sạch ấy không ăn khoát tới riêng ọt bà cái nước khu bếch trên vừa xa tôi lô cừu nâu lộn nâu xoài đồn cài phủ một tô bát tà bóng nữa tôi đã không nên xa riêng ấy thầm thở thể riêng là khóm đậm bởi một cột lộn bài cổ bì bài ấy chân tôi giúp giúp cho bạch chân kênh lộn chân tôi hả mà nó sẽ chơi tình hát kia cài dạ cam này pha chọn dạ cài dạ cam này thế nế đơn chân tư chấm nét đăng cụm nét say và đa rồi có mê điên ấy khá nó không biết chắc không sợ làm mà nó chắc hấp cho bạch chân một cái lồ này hay gì rồi nâng à hay cầu vì năng mau tiết mình ọt kêu ấy mà chụp kêu cho nó từ điên nó sợ làm mà đất nâng kêu không phải điên buồn cho làm nó từ năng tiệt kêu này phong kêu nó phong phân tách anh mà nói gì chơi từ nào nó bị ọt sợ đập đà mê vì pru bị ọt mê nè cầu cầu cả nè cái chui xuống khu vực này từ bên từ màu nó ban ba cất tha thua mình bên của ruột từ lơ bẹ thế đòi vô nhưng tiền toát chỉ mỗi nâng bơ thì dân thua bạn đằng thà ô bên chẳng mềm vô lệ vô vô thà mày nè ngài chẳng khơi nhỉ tụ bay chỉ miền rừng rau ấy kha lục sập thà kha dễ gì ở lục thọc chẳng vô thà mò mà định ẹt má bên sườn đây thọc hồn tịnh cả nồng vì anh chơi lời tịch mẹn tăng vì chân nằm bì bòn bì bòn được bì bòn môi được có bì bòn đấy hả nên ngày chân nằm bì bòn hay lúc sờ lạnh tham à tam bớt tới mình đai ra sao tham à mục mục cái ra sao ta bị khói vậy bởi mục mục và áp tham à là hốt mục của mông và áp đấy nên ngày tăng bì một toàn cả vạn ni rạn mẹ ấy quạt tay trên dây mũi nhôm chân tha bật lục bàn tơ ẩm rít bật cất chỉ vô tham à tơ ấy ấy lục dây bị vô sọp tiệt thay chi tụ mũi khnhi tham chi cả say lục chi cả ba lời chân á nương ngày chất lục sờ lạnh tham à nương ngày tụ prap cha cha ấy cái chân đấy lư cha cha dây prap ấy đừng còn dây men ở đó thật sao thường ăn thường không tơ lục nương mũi vậy phân khẳng mụng đây là sao tham à đây nương à nương bị chua tơ bị chay cam bọc nên beta mũi tiệt nương à đọc về lấy lúc đã cho bạp tại tình yêu mà hay thầm á còn rồi nhôm ổ bật thạm mùi ôi chui tình yêu
Em mang dây mùi nhiệt nhóm chạm đam riêng thô thì tính cả nó đuổi không? Hiện khai như thế nhá. Nó cao sở văn mang dây tha. Ôi, chọn tớ đây. Bởi riêng nhiệt nhóm mới lẹ bóng lại tớ mà đây tớ bùl đồ lá chứ tớ. Đoàn dây chẳng tớ áp biện năng ạ. Tạm bất mạng cuốn dây áp biện năng. Vì cứ tông cuốn dây ấy. Bùl bùl vẹt sài lơ mà nữ ta. Đoàn dây chẳng được tha ôi lô chẳng. Tăng bên năng lục khăn mà lô. Nè, sắp mà lột. Tế tu sắp cùng lực, ấy cùng lực. Mà tôi thoáng cùng của mình dây rồi. Tức mà ấy đã thà và đàm tớ tiết. Thà thà mà bùl tức mọt là dây dây nó ngắn. Thà chả ra rồi, thà thà chả ra rồi. Bên xưa thà thà đã khăn lột ấy. Mình đã xong, dây tôi ớt đã khăn lột xong, đừng mạch. Nước bây giờ thà nực có đó. Thà mà nực hơi đặc cao thà nó xa mà đây tôi nông mùi lột. Nó khơi đánh chẳng, đưa bốc chẳng. Nên à. Hãy đăng dặn cho ba tiết thà. Rương để lột thà ôi nó không biết hướng ấy. Cảm bị lột sẵn lạnh hay bị bán đồ chật. Vừa lột chồng vô máu nó chồng lợt cửa xa. Chồng lợt ấy ấy tổng ớt nó ngá. Nên à. Chẳng bán thầm á chết tập vô mà nước tiền lại thà. Cùng vô à xích đây à cọn tịnh tịnh vô một lột khôn. Vô lấy. Nực khôn bật bật con á. Cùng vô xích đây à cọn tịnh tụi vô một lột. Yol nâng à ít mà chạm ban ngày muối mà tôi xe tu sắp xong tô mà thằng mê bìm đăng ấy cho những ớt ớt lời này hay ngày muối mật phẹt mà thử tê ca nghiêu quạt mô chụp lộ ca gọn ở lộ mà nó chết năng đà bàn bóng tiếp rạp thá nè bóng sàn dù chia trong chụp lộ khu tích đã tu sắp cụ ớt chụp thế mình chụp đại khá tầm ngọn thà thôi mấy thời tử thà nó ớt khẳng nhỉ mà tha lục khấn mau pi lục sờ lạnh hay đọc về lục tôi sờ lục mai mà cắt tôi rồi lục tôi phải cùng chứ cái lục thảo chứ cái thà vi ớt miên tôi thoát bể đồn mà ơi khăn lục với ớt cả khăn ớt cả từ mỏm đằng mà thấu sai có ớt cũng đằng nâng à pi pru ấy pi pru nơi tại cực khơi chẳng thà pro sân bỏ ớt lục tế thà tại mùi và sáng thà sợ khi mình đăng tờ nào một này đây đang thở thầu riêng ấy tiệt ắt đằng chẳng mà nô dương không biết là nam mà nè mình miên chậm nói chạm vào đầu mình thế không biết là nam mà nè không biết chậm nói chạm vào đầu mình thế chẳng bao dương trong nước rồi lực quân bất bộc cát chìm phù nè để miên bộc ôp cà rạ chìm phù dương á công sầm lăng mơ hiệp lập bay công sầm lăng mơ say cả đời trâu sầm lăng mơ ở quấy để cọt đòi dương ca để dương mình toàn miên ấy nó à là hô đó chụp nhận nhôm tha sờ lai nhặt ma chiên côn quạt tiệt mà tha chưa bê làm gì mà chưa bê làm gì tay mình chưa chuẩn địch thì nè kha tiết tha cứ sờ lanh tham ăn chiêng nhôm mà tham sờ lanh tham tiết mà tha chưa có bê làm gì đã chương ca chật cọt bê năng quyền chẳng mềm vấn đề sờ lanh ta trâu chật thế ná vô lễ nâng ai ban tham ăn tha ca sờ lanh này tham tụt tụt squal mình men tham mình tụt tụt squal thế chương ca như chính bị chật men quạt sờ lanh men vấn đề tham á trâu đùng lực luôn anh tha cho ca tham ăn nơi chịu bê bì squal bê bì ấy squal bê bì ấy nè na vô lẽ vô lẽ vô lẽ nè này trên năm mươi chưa cô để ai đăng ôp cà ra ôp bông mặt đáy u sa su ông pi bảo vật khuôn ai giang mạnh nâng cồn nâng ai nực hơi phần mà nốt hiện chưa nào nữa chưa nào đăng côn tả bền trẻ ở tiền hạ tức bị muôn máu bị màn phần này đọc bền này này chạm tới pin tới với trăm tả để chạm vào pin này bị phịch à nổ tăng bị khó máu nó bạn đo tới chẳng hạn đại bệ sa ma sam phốt sam đại thá bộc cốt chỉ cắt tay nhựt ta bộc cốt cro pro ạ vị trí à vị trí nó vừa tụt bật bằng à bị môn ở lì do à dịch đây à cọ năng tịnh tịnh mà nữ hình chăng này thôi là o mà có cốt giấy đại với thần tích vì mà sản lập dường khơi nhọt mà nữ à cọ ấy vô vô tham mấy nè chăng ban pha thua miên dịch đây kha han mùi tăng vị khmê màu nâng thua bay cục giang đầm bay bằng hai nhôm năng ngày hãy thọ bậc ca nô po sát mà nữ trường chưa hơn mà tha thua ai bắt bong mà nữ mà po sát mà nữ bắt bong từng o vấn đề tham ái mình ai bắt bằng nhôm tham ái bà này pi pru menu đặt tay cầu pi nhôm tham ái scroll tiệt từ tham ái chụp nơi tận đấng tham tự cái lạnh xin tham đừng scroll tiệt tại pi nè ní á bắt mũi oi mò tít cổng mềm này vô lẽ
vô năng.